Ini Dean nih, bangun tidur langsung minta Yupi, favoritnya Dean guys. Tuh kalau sekali makan bisa sampai 10 sampai. Jangan semuanya Dek, yuk dibuka sedikit aja, sebagian masukin ya, pintar. Yupi Yupi, hop dah. Dah, tutup ya. Dia itu dibuka ibu. Mana? Bukain mana? Mana? Mana dibukain ibu nih? Taruh dong satu-satu dong. Gimana saya hitungnya? Nih, no. Nih. Ini loh, udah dibuka. Satu, padahal tadi udah. Salah. Enak ya? Enak? Punya enak? Jangan dilempar-lempar. No. Enak ya? Enak yupinya. Dari semalam agak demam guys dianya. Capean ya. Tiga. Gimana coba? Minta lagi. Ambil pakai tangan aja. 4. Enak ya? Minta lagi. 5. Suruh bukain lagi. 6. Kayak makan nasi dia ya. Gak apa-apa nih. Kalau paman Yupi kayak gini mah gak bikin batuk teman-teman. Jadi gak apa-apa. 7. Udah ya? Udah ya? Buang sampah dulu sana. Buang ke tempat sampah sana. Sini. Kumpulin satu dulu. Sini. Buang ke tempat sampah dulu ya, ganteng. Taruh. Bentar dulu. Mana tangannya nih? Gimana sih, Dek? Dah, pegang. Nih satunya dipegang pakai tangan kiri. Dah, buang ke tempat sampah nah. Buang ke tempat sampah ya. Buang ya. Pintar ya.